Nish, tugum sé túsáit a go mo chlein a gúna. Ach mai heas tín duna cinnte le bhaid, ní stop am siú. Fear le fáit an. Fear atá le trost. Be sé deang bhil leat, maidir le mo chuid papéir a chuis sé cheol ar éich aige. Má go leor. Ach chuir sé se maile ru. Ach cumil am sa deabhail. Bhfuil sé de rosa é, ach chuim ar seo. Yo Francis Díl a bhaid níos fearr, ó dhuine cinnte le. Mar ag dí atás, cén na rúna nachtófar, nuair a thosás líad ó réile, ag tochailt frí do chuid pápéarachas. Níl tí líad óir í ógan le inniu, níl siad chosá lúpaí le mo ghlúnsa. Má hígan tú leat me. Ach, go nnéir í leat.